Hello guys, bahai tongbai kakhaina juto kaham tongna hinoi angkai to motamoti kaham bai hamya bai tamusana ni bepar tanar juto saimano nage tabung kang saring sim video start khlai tongo nageri yang ta bisu butang kanja bujang kankhe kosto horo thuna puro marken tora kalai ke bisma rok marke sauta gani bagane yagono kananya kha tabung ke sal thanda ni jora kisa nogana ni school berege na khu nogo tomang tam jan ya thero phuli thangba kyani pura yang kom khang ge din chikono khangar choklo bayo yang ya thero din pholo hai mangseng tong su guys ani pura saise lap kari kha ge tabuno mairo chawi akobai nai tui rok to koi pai khyang ka tini kisa sajok jak bokhnai nai nege di bokhnai kogo hini nai rai nyamla ti sing thangsiu ge mohong ka kani ma muilo kaimani nai nege di wasapro nong nang phuno ya dipa muilo kaimani hine yabone bathai thairi kha ani ma mui kai kha ta tin ma chau du ke bo mui kai kha ta je su hamya pan tong thaban thaisal ma sanai no ke nai di yang muilo thaisa thaikya bo emne kam nang nai te koyang ma singke koyang ma sia bolte te bisi din se gari kha abro ke muilo mang kam nang na ang to te ni mui chai mangla hingke sobai rong ka ta ma se ma chakhe ge sosa rok bo masa suka ka ta muilo thai tong khai kone bosok pura kaham tongo obo sabsa muilo thoksa common ke sali tabu ke berenya no khujak no gana ni school lo ke thangana kebo kori watisi phaya nai tongo haba nokia phanang man tongo camera o watisi phaya nai tongo sika dum hai yak bo tam suba ruwai ani mane haino sawi tongbo ta tisai maya tikla mi am hai ngai tong ongo tabu ke school ma to beregena kebo kori khano ke ar sopai ke school ma to ikona di kebo kori chair rok tongo man mak tham ke sal thanda bla wati phena bagana hoko som tongjai ko nai nege di gana bar sip ke aro school lo kam khaina ro to tongo mang mak tham ke boi bisi borok bangkha ka bokrom him je ja hon benani saisong no aram han bagane siring hine bena phaike kisa pano tong thogya nogorok tongnani hingke kete phungo hingke tangmo ni wa khaimi yang thango do tam ke phungo kang bwsai simai yang ke jese pano horo dati thudi haipano bwsai simai ya phungo komse kom 7 rok baji thang hingke himnani hingke to sal kutung ma kha himai abla haini bagana yongko sarigono ma himo kisa misa himnani hingka ke phungo ko bwsai mi yang thango sal chugui thang waing tongo o jaga school o haino o jaga tam kok sai tongo haino boys rok mari kisa berai ne ta no thajere mo kaisi no gana ni lama ke yang ni school thango ta school abo school ke to class 1 ni sim 5 jora sai pro marke hamo tabo ke dukan kisa thangra na ko guys nai ne gede ani yak tam jani kha camera wa sisi do mobile lo pura kacha kha sida no wati phenya na kha daily no ma hayeng allergy si tong na ne ra haini bagi da ma hayeng sai mi ai ko nai di lokha pro wati phenya nai tongo wati phenya ne pro ke daily ma hayeng wani yak kacha khaye yes korok pura jagya abo kaka dogano thangai phaikya dogano thangai na kono paliya kutkori sim paike tui phaikya teri meri chip teri meri obosmi na kahe sai mano ang te sai mi kono phano ko teri meri rok to sai mano ko chocolate rok sakai to sugar mane bla tabo hain bagane saya gobono no peka thesa khologoi nai chawoi thangai tongo tabo nogo guys nai tong ding kani video no nor paithak jora khe tomar mani bithi do mo cha khangke no tamso bokrom him saimia mo iron tablet hini sau iron tablet no mo haipon simi tam jan cha khe aske je bokrom him nor boda mo hai cha khangke bokrom him comment ke sagar guys angle pura mo chawi nai thui simali aus kango bongke tini budi porota mai chabai ne chamani se sidano bokrom himani tangai ate yang na kyang bade milia ang na kitamo saimia norok bai bodam hayeng nai di bisi tu saya hudu di mambal ko oren chaita oren duita chaja total 8 ta chawa bai se oma hayeng go tani oma hayeng kha saimia jar saimana risa sagari comment ke tang hayeng kha tabo ungka sarik ni mui songoi tongo tini ungka ta angno mai mui songkai yango toktoi rogoi rijak ma song to mai sia tini uyang chen no gana o motai ma jaga chai pheijak ani dai song nogo ta ungke a jaga chai pheijak ungke tini kheto nogo ang ten monai song kete toy ni bisla bor simi chasinai ungke tambo toktoi rogoi penai dalboti kha tini toktoi rogoi dalboti khe no chasinai toktoi bacha khainai ta
yang onai dal batini ke gabla us ruksu ke moso thang dal rukphano ta tangi jane moso mari saise miya dalo phano moso kori hinga aram se nang yang yang ta mo phrai boso obo songma da chaka songi da chaka hine nai to hapna ang mono songliya ke te chapro video khlai na rjakliya ang deli no guys o mahai songpro ko video khlai jago chapro ko basman video khlai na rjak yang thango gakai jotona hor kaham guys. Hello guys, jotona good morning. Tabung kang phone sim video start khlai tongo. Mokhang rok sui akobai nai boh khali khali kun phan chana kring ke ba mia saring cake lepsa tongo. Abonon chasinai mia chamani bara. Mia dugan thapro paito mani obong ke nong no phuju phono jakliya teksa tei waisa thang pai mani bla haini bagane ke tabung ka cake sawi tongo phongai kun phan chaya ke boh khali khali ke ekdom ongo kosto nang gulle phungni chi nogole mai chana ninge deli no 9 ta 10 ta baji thang ka tini khita mongoi bahai ke jane ang 6 ta somoyo bujai mangkha saisi malia bar bar phataro malai supangke ba tini khita tino bujai mangkha kete phungo mane kustam phan chaya ke tui robo nungoi maya ongo haini bagi tui nung yang ke tui ni problem hingkangke tam jane hai bwsak sori durbol ongo oboni bagane tui nungoi tongo botol kotoma khojai nungoi tongo hapna abo thaisa to nungpaya ang gete mia monai no luchi paito dihine samani abo botui phaija horka jarot mane horo sobai ongba nogo ang video khlaijakliya ta gobona tak chana nai tongo eko chini yang ni ta luchi marken thono robona tam hin kisa comment ke sadi ang khato luchi no hino je boi samani khana abono no hino ate kena sanai to jeng geba ge tini ge to phungo tabo ko to phungni se phungo jeng video start khlai tongo guys gate nong no kaisa kok sanani himani miyani simi sana hinte hinte sajak yang tong ang ta guys ta mojani wngkha mane aske je bokhrom himo je o 9 mas suru wngkha apron sin tam sikba bokhrom himka mane bwsai phansi maliyo uskang obo horo tongta tongta se nahala sida boko sutui na hini bwsama se baire thana hini bwsama se abo se ongko pura bokhrom himui nai bangla phaima haingui nai pura tapsa klai sida horo rek thui maliyo hora ka jara no sida bokhro sutui ma tokukha pura omai kosto ongo pura te koi din le kosto ongnai heba te bisi din ta kwrui guys ani video musung snai do guys norbai next video malayano ke nor chacha kheba like comment share khaidi te katal nai tongnai ro subscribe khaina tapok di nge nor ana kisa support khlai di guys dadi no 1k kare di pura bukha sa ke tongthok yang tongo channel katal ni bage ai kheto subscribe kabang views kabang phayo ke tabo ke to famous nokli yang kaini bagane bell icon bukha baija haipano nor tong bule ani logibo haini bagine anga suk tension naya nor khlai rena hek matongo ang ge je tabu suk jor te jano comment khanai mane subscribe khanai bor bell khana hambaya pharo nor as kisa jora wa nana as khairma bage ke nor by next video malai guys bye bye